хала. Цхьа бахьана де доцуш тасаелла йолуш ю со хӀара. Петроглиф шуна гайта. ХӀара цхьаъ бен ца лацало хӀинца хьо. ДӀахьаьжча Ӏин ду кхузахь. ХӀинца иштта чу даьккхи аса. Ӏин ду хӀинца хьал. ДӀадоьдуш и бер а ду. ХӀокхуш кисуш чӀогӀа халчу гӀуллакх яьлла со хӀокхуш лана иштта. Иштта. Иштта хьалаяьлла. ХӀокху хӀара. ХӀара меттиг шуна кхин цкъа дика гойту аса хӀинца. Вайн лакхаллам. Ца хаьа суна кху лоцур ю яц. Дехьаш палу ду делахь хӀара. Зил йолуш шуна гайта. Куьг ду ю. Ткъа ца кхеталуш агӀо ю. ТӀаьхьа хуучо толло ду. 93-гӀа шарахь 4 пен бара баха кхуьнан цара биснарг цхьаъ бен бац. ХӀара бохийна вайн ма-гарра. ТӀаккха хӀара бу кхара цуьнан биснарг. ХӀара чӀогӀа хаза хӀоьттина. Нах алсам мел болу дӀас болуш. Лаха юьрди юьрт хилан, хутар хилан, гурах хилан, Ӏаличи хилан, хьагӀ хилан. Иштта хутар шилаш. Нах дӀас бахана кху чуьра. Эр дахьара я юьрт хилла кху. Туьй хилла лекха. Туьй ю, цига вай хьалдолу ду иштта. И хьаланаш чарташ дуй? Ду, чарташ ду, кешнаш ду. Алло. Вася, хедар. Хедар, а. дешнаш дукха хьалхе. Ну, такого эра хир ду цу хенахь. ДӀаволан стаг лакъо боху дуьхьа, иштта хала дакъалаш хала. Юха духкуш хала бахьа дуьхьа. Цундела и дуьхьана, и кешнаш цундела юха хуьлуш хала, цул тӀаьхьа маршо яьлла хан яц. Цул тӀаьхьа дӀа гена дан, дӀо лохера даш, дӀора даш, иштта дӀадийна хила, цу заман чохь иштта дина хилла-кх цара, неӀ тӀе дӀавуллуш хилла-кх цара. Иштта нийса делла аьлла, цу хенахь вай куп яц ца яьккхай. Да, тайпанашца и ши хилха бу аса племя масайт. Может быть, 1100-м, 500-м. Оцу хьалхе хилха ду, цу тӀехь йоза ца карда цу тӀехь. Дац, кханна йоза. Лахахь кешнаш тӀе ду йозанаш, тхо дӀа сурташ дӀа а даьхьна хьадаш. Вана, оккъуза, хьамда, я хьечаш, я дитташ дацар. Оцу хенахь цхьаъ хӀума яцар кхузахь дуьхьана. Окху чохь, оцу а чохь. 40 лет ерг са дес бӀай окху чохь. Ер баз вайна ер окху чохь дуьхьана, цхьа эзар гетта иштта бу окху чохь. До ер арк хала, гӀали бух хилла. Иза долаьцна хала, иза гӀали бух бу. Ах, вайн совет Ӏедал дуьхьана, вай дохийна цӀа даьхкинчул тӀаьхьа. Вай Михалскера колхоз йолчу хенахь, цара фермашна меттиг яра. Цул тӀаьхьа фермашна тхо выстеснить дина, иштта юха всё равно вай кху чу Ӏийра. Ши шо дехкара цара, кхин йоккха ца яьккхира цул тӀаьхьа. Вай Михалскера мел волу саг кхуза болх беш вара дуьхьана. Оцу юьртахь ферма йира цара, кхуза а йира, Ӏали чу а йира цара дуьхьана. Гезах йира цара. Пхи-ялх меттехь точка йира цара. Оцу заман чохь, окху чохь цхьаъ дитта дацара, окху чохь паргӀат яра, цӀена цхьаъ хӀума яцара. ТӀаккха 2000 года мел хан ю вай, 30 шо герга ма ю, 13 шо вай дохийча а дуьхьана, цӀа даьхкича дӀадоьлхуш. СаргӀан тоха сара боцучу хенахь цӀа даьхкича ден цӀенделла дукъа дара олу вай баккхийчу наха. Иштта и хӀуманаш хилла дуьхьана. Вай дайша. Дайша дуьхьана. Вайна-м тахана вайн машинаш тӀе а хойшура. Хьадаьхкина вай дайша дуьхьана. Хала хилла-кх цаьрца, укхуза дӀайийнарг бен дӀайийна ца хилла церан. Кхуза дӀайийна хьаэккхинарг бен еара ца хилла. Вайна тахана поляш тӀе ло дуьхьана техника дӀа а хеций, гектарами кӀа, ялта хьадоккху, цу хенахь, цу заман чохь кхузахь дӀадуьйш кӀа а ца хилла, мукх хилла дӀабуьйш, вета а хилла дӀадуьйш. Цунах бехаш хилла уьш. Цунах таам хилла. И тӀемаш долчу хенахь, и тӀеман заманаш йолчу хенахь, особенно имам Шамил хиллачу заман чохь. Дукхах болу вайнах цига хӀун хаьдда дуьхьа, цунна тӀаьхьа лаьттина. Охьа нохчеш чохь барш иштта ца хилла кху ламаз болчеран. ТӀаккха бухавуьсуш верг хилла, уггар гӀийла верг, ледар верг, тӀам тӀе ваха хьинар доцуш верг бухавуьсуш хилла. И тӀаккха а дуьхьа, и кхечу къоман дуьхьа уггар деналла долуш болуш нахал царал алсамо хилла уьш. Муха хилла церан тӀаьхьа бисина дезалш, тӀаьхьеш. Лелош хилла тӀаьххьара оцу совет Ӏедало дуьхьа. Виг, вуьйш юкъера хӀаллаквина дӀа а ваьккхина, вай дохийна дӀахьочу хенахь, оцу вай дайша дӀадаьхьна долу кицаш тахана а дуьйцу. И оьздангалла, гӀиллакх дуьхьа, цу чохь вешан оьгӀаз ца бохуш, Сибрех дӀадаьхьар бахара цара. Циггахь юха а дуьхьа, дика вара, вон вара, къаста а вина, юха баьхкинчул тӀаьхьа. Вайна дайна сурт вайна дайна-кх. Юха а вайна юкъера уггар дика мел верг, деналла мел дерг, оцу тӀе мо дӀаваьхьна. ТӀаккха сов тӀаьхьа дуьхьа, я вай мохк, я меттиг, вайн дайша леларг, я дукха дезар баьхьна долуш. Дехьа оцу керстанаха дуьйцуш долчу хӀуманна цу тӀе ца кешар баьхьна долуш. ХӀаллакдеш хилла, вай санна кхидолу къаьмнаш ма дуй кху керстанаха гонда. Делан салам хуьлда цунна, пайхамар заман чохь дуьхьа, оцу вайн устаз Киши-Хьаьжа волуш, и дуьхьа, и хьайн бараме хьаьжжина бен дуьхьа, хьайн сов тӀехь зулам деш дацахь, хьайн лолахь Ӏачу а ма де аьлла зулам. Хьо эшар хьайн эшам хир болчу дуьхьа, ма хьаби аьлла тӀом. Хьа ма бинехь тӀамо дуьхьа. ХӀун до? ХӀаллакдо адам, адам хӀаллакдо. ТӀаккха уггар гӀолехь дикох тахана гуш ду кху кхечу долуш, кху гонах долуш къомашна уггар гӀолехь ду вай къам, вай сенах ду вай гӀолехь. Сов тӀехь, хьай тахана кхуза схьа а даьхкина, вай дай баьхначу оцу меттехь, кхуьнца йолчу марзонца, кхуьнца йолчу Ӏанарца, кхуьнца йолчу хӀуманца. ТӀаккха а дуьхьал, кхуза дукха вай хьекхаш, дукха вай хьесадалуш дуьхьал. Цу весо волчу Дала дуьхьал, тӀаьхьабарш дуьхьал, ийманца, беркатаца, хьекъалца, хьекъал долуш болу нах Дала эша ма бойла. Амин. Хьекъал дуьхьал, деза массо а хӀуманна хьекъал хилча дуьхьал, оцу юкъехь дуьхьал, гӀиллакх хилахь дуьхьал, цу меттехь дӀанийса а дара, дӀадоьду шадерг. Кхуза ян некъ боккхуш, я гӀу а деш, со шолгӀачу шарахь кхуза лелла дуьхьал, синарг ботт хьуна езаш хилча. И танкхел мичахь ю вайн хаьа, вай хьадаьлла, оцу туька йоллуш ца вахча. Цигара хьала дашна некъ бацара, машен некъ. И цига ваха везаш вара, говр яла, говрца гӀур вара, говр яцахь гӀаш ваха везара. А тахана хьажал, машен тӀехьа неӀарш тӀе хьавена, доккха неӀмат ма ду яра. Кхуза леллачо бай кхунна мах хадор бац. Тахана дийна бала, вай дайша мел чӀогӀа хадор бара кхунна мах. Цара мел хало йиъна цунах. ХӀинца вай лаьтташ болу яра некъ. Серчи дӀа а дууш, докъар далахь, дечиг далахь, мел генара цу хенахь, цу заман чохь дуьхьал кхуза цӀен дилла дукъа а ца хилла. Оцу дуьхьал орган юххера дехьара, сехьара стигара дахьаш хилла эций. Сера мах болуш хилла баха цӀийна дуьллуш долу дукъа. А тахана массо а метте лаьтта, хьалдаьлла шортта шайга. Хала елла дуьхьал, иштта дуьхьал. Тахана йоккха паргӀато ю, доккха неӀмат ду вай. 72-го года. Веана со под 73-м, ло диллира вайн цхьа доккха ло диллина. Шо дара иза дуьхьал. ТӀаккха дуьхьал, о метташкахь. Иштта нийсвелча шайна, аса дукха белхаш дина, дукха дахний а лелийна. Кхуза лелийна, кхузара хьадаьллачу беркатах. Вай Михалскийн тхан тӀаьхьенах Ӏаш болу нах, Ӏаш болу совет Ӏедал долчу хенахь, тхан бахам дӀабаккха гӀерташ, рицкъан мичара даьлла шуна бохуш. ТӀаккха дуй кхузахь беркат? Со цхьаъ лелар баьхна долуш дуьхьал. Тхан семья иттех саг вара дуьхьал, массарна Ӏе а, ваха а, нехан доцучу хенахь рицкъа а хӀума. Ду дера кхузахь беркат хьадаьккхича. Хьуна дан хаьа, дера дац, цхьаъ а веана, жимма а хьайна дегӀан хало а ца еш, хьо дан воьлча. Хуьлуш дац. Дика меттиг ю, цӀена меттиг ю, ер дуьхьал Дала беркат йойла, Хьамзат, хьо кхуза, ховцал хьо веана бохург, юьртда бохург, доккха дош ду дуьхьал. Юьртда ша дуьхьал, ша оцу дашо а хадош ду аса. Дала хьан болх Дала беркате бойла. Дала кхуза баьхначу нахана, кхуза оьхучу нахана беркате войла. Амин. ТӀаккха доккха неӀмат ду иза. Ӏа тӀеэцнарг дуьхьал. Мел ледара верг, мел тоьлуш волчун цу массарна а там бина а ца волу дуьхьал, я там хила а ца хилла дуьхьал. Ну, тӀаккха цу некъаца дӀаваха везаш ду хьан гӀуллакх дуьхьал. Дала цу тӀе дӀаваха хьуьнар, денал, кхетам лойла. Амин. Дала аша кху бухе хьаболийна болх дуьхьал, я дӀабахьа а, лелаба а Дала могушалла, паргӀато а лойла. Кхана дуьхьал, кхана тахана тӀаьхье, тӀаьхье а йолуш саг ву со дуьхьал. Цу заманчохь со кхуза идичахьана, иза хир ду аьлла, суна кхетаме дац, кхана шуьга дӀакхочур ву аса. Массаьрга а кхача дезаш ду. Ерриш дуьхьал, и вай дӀа, и вай дай дӀа а бахана, вай Ӏийр ду бохург. Бакъ дац, массо а дуьхьал, дӀаваха везаш ву дуьхьал. Уьш дӀа а боьхкина, вай Ӏийр долуш дуьне ма дац хӀара, массаьргара хедар долуш ду. ТӀаккха дуьхьал, кху латта тӀехь ваьхна, кху латта тӀехь хӀума динчун, и вайн тӀаьхьенна, тӀаьхьенна дийца дуьхьал, хаза лар а йолуш, хаза кхетам болуш, бух буьсийла. Дела реза хуьлда шуна дуьхьал, массарна а къоман сагаттам баьхкинчу. Акхарна а Дела реза хуьлда дуьхьал. Ерш пацехь дуьхьал, вай ворхӀе да ваьхна, Ӏийна, лелла, хӀума кхара освещать деш дукха хуьлу аса. Кхарна а Дела реза хуьлда дуьхьал. Дика болх бу, хаза болх бу дуьхьал. Совет Ӏедал вай дӀадоханчул тӀаьхьа цӀа даьхкича, хӀусти юрт хилла ма яцара, яри ша? Администраци йолуш иштта юрт я ма яцара, яри? Хьажал ахь дуьхьал, вай дохийна цӀа даьхкинчул тӀаьхьа администраци мичахь яйтура цара? Тахана вай частный секторе дуьхьал, вай болчу ницкъаца вай баьккхина ма буй яра некъ. А совет Ӏедалан и некъ баккха цхьа а проблема яцара. Цара са гуьттуш вацара. Окъазара яра сан цӀа дуьхьал, кхин ца дагийнехь, диъаза дагийра цара. Ӏедало. Ца вуьтура цара окханас, администраци мичахь яйтура дуьхьал. Кху латте хьа а веана, Ӏедал хахка хьаладогӀуш юьтура дуьхьал. Говраш тӀе а ховший, кхуза а богӀий, хьан божли а дагадора цара, хьан цӀа а дагадора, тӀаккха дуьхьал. Хьан даьхни ерг дӀаяккхи, хьаяккхи. Ца вуьтура цара цкъа. Цул тӀаьхьа иштта где-то в 80-м году дуьхьал. ДӀа расслабиться дира цара, Ӏедал даьхни хӀума хьадеш. Ткъа и Ӏедал даьхни долчу меттехь, эхкий ду хьуна, ахча йолу башман ламанаш дий? Цигахь де Ӏедал даьхни ца доьлху. Цига дӀавоьдура со сайн даьхни эций. Оху чохь массо а метте ког Ӏабиллал меттехь колхоз даьхни дара, массо а сагана дӀадекънара, каждый колхозе де хьуна выделить дина дара яра латта. Ахь хьайн территори тӀе соьга ца дажадайтара, гуртехь волчу цо ца дажадайтара, шайн даьхни перевес хӀума ма хуьлура цара. Цигахь дӀадуьгура оха де хьуна, тӀаккха гуьйранна хенахь уьш де хьуна, сентября охьаболура кхуза, тӀаккха тхо хьан чу догӀура кху чохь, тӀаккха паргӀат хуьлура. Ца вуьтура, ца яйтура, вайна тахана де хьуна, Хьамзат, яьлла йолу паргӀато де хьуна, юха а го, я керста нах де хьуна, оха ламанца вай хьалдаьлла, хьалха шаьш кху ламанца вайн дуьхьал де хьуна хиллачу хӀуманна, кху ламанца вай управлять дан, вайца долчу хӀуманна а шайна хало де хьуна, цунах гуш балийта хи бацара цара и нах хьалха. Тахана йоккха возможность ю-кх вайн. Хьо ваха везара тхан юрт яра аьлла, иза ала Ӏедале ваха ца везаш, Ӏедало де хьуна юрт хилар бухун подтвердить дина, юрт дакъа хӀоттийна, любой программа хьавеначун латта дала а йиш йолуш, расширяться дан а йиш йолуш, вай тӀом бинчул тӀаьхьа кхузахь хилла йолу, яьхна йолу семьяш де хьуна бухийначарна гӀо дан йиш йолуш де хьуна, тахана и возможность ю тахана. Цундела бахара ас, цул хьалха даьлла лелачун Дела реза хуьлда. Тхо-м даккхий хилла а даьлла, лелла а даьлла, тахана со де хьуна, оццул кхуза лелачу хенахь, оха хьалаяккхий, цу дегӀан ламанна тӀе чекхъяккхий, дӀавоьдура цхьа маха ца тохуш, зама яьккхина, ангина бохуш йолчу хӀуманна тӀера осложнение хир, ши клапан кхочуш операци йина со. Вай кера хӀуманаш ма дац. Тахана хӀинца оцу подъёмах хьалавала хӀинца дуьйра суна. Категорически де хьуна, запретить дина са гу-кх со де хьуна. Пхи кийла хӀума хьалаайа йиш йолуш вац. ТӀаккха Делера ду шадерг. Вай са латтар, вай дог латтар де хьуна. ХӀинца кхуза хьаваьлла, валлахӀи, цхьа доккха хӀума сайна хьаделлачу санна, иштта цхьа дукха сов, иштта са хестал, иштта де хьуна, голос яйна-кх со оццул де хьуна. Цу хала иштта йина къаьстина йолчу юхана дӀаяхна. Оцу основной кху чохь баьхнарш бӀолой, сначала кху чу баьхна уьш, кху чуьра дӀабахана уьш, дӀа Юрде а Ӏийна уьш, Туе а Ӏийна уьш, Дегӏа Ӏаличу а Ӏийна уьш, Гурах а Ӏийна уьш. ХӀинца вайн ярт, вай гӀала ю-кх вайн, ю-кх вай, гӀала ма йий вай, гӀалин гондахь мел юрташ ю вай. Оцу хьисапехь дӀабаьржина уьш, ну, кху чуьра дӀабахана-кх тхан дай. ВорхӀ-ло, бархӀ-ло шайн тӀаьхьенах дӀабаржа а баьржа, кху чуьра дӀабахана, и бухе лаьтташ йолу, и хаьдда вай хьаладаьлларг яц. Аса ДовтагӀала ю бохуш де хьуна, ЖилгӀала хилла, и ЖилгӀала бохург церан муха хилла аьлча. До последнего хӀинца хаьрцина тӀом баьржа цу чохь окъа агӀор, южный агӀор стена и лаьтташ бу, цу чохь хьаькхна поппар кир бац, вай санна кӀай боцу, сийна оттенок йолуш бара и кир. Цхьана баккхий бара аьлла дуьйцура аса баккхийчу наха де хьуна. Цу хенахь хилла. ГӀалгӀа санна хьо вена, хьо тохара тӀехь иккхина дӀавахар хила везаш ма вара де хьуна. Хьо ламаро санна ву-кх де хьуна, закон. Дера, вай шиъ воцург. Хьалха ца вела ша. Юьртан кхуза хила везаш ма ву. Нет, со хьалха тӀеваьлла дуккха а цига. Со гӀажах бохнера сайн. Ова, ша хьая еш хилера, хьай гӀаж. Мел воккха ве. Ял валар, мел воккха ве. Я ринскирин хьал ру, хьал ца гӀатташ вуьй. Со вари да Ӏийна, лел, чу ваьхна, метте мо ца вогӀу со. Яр баз яри. Я дер, яр вай жа чу даьккхина баз юкъ я. Я вай девешкан ту. Садоа хьайн, садоа. 92-м дар, третьем тхо даьхкина. Перед войной. Садир тхо даьхкина. Полностью лаьцна, а даьхна курточка гойтуг долу оцу тӀе. Башта и. Ша ма яри лаьцна. ЯлгӀитна. А? ЯлгӀитна и. Хест къепе, лаьцна ма яра, половина целый яра. Хест. ХӀинца дия лаьцна болу стена вай хьийзаш бага дац, а дом де хьан дац. Жимма тӀатеӀна дайта дара ас, хӀунда аьлча мохк бега бу, хӀума де, доккха хӀума дезаш ма яц. Жимма хаьрса, парха чу хаьрса йолуш ма ю. У него опоры ничего не осталось. Уголь йисна яц, а опора хилира цунна. Ну, харц кхерам. Дала мукъ лахь вай восстановить дайга. Дала мукъ лахь. Дала. Нуля вывести. Дала мукъ лахь. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вай иштта оттайта бойла нах бу вай, Дала мукъалахь, ден шайн. Дала биллакх ризкъ дехьа. Къахьега дезаш положение. Вай и деш, Дала. Аса хьалхуттар юкъ. Вайга чуьра ризкъ долуш ма ца йини и йинчара. Тахана вайга йолчу говзалла йолуш ца йина, мел хала йина цара. Варашта дахьар бан, и тӀо дуьхьал, серчашта дуьхьал, тӀаьхьа йина цхьа хӀума йолуш. До, даккхий тӀо дуй, до, дӀа тӀе ван. Кран ма ца хилий иза хьала тӀе буьллуш? Ну, биллина аса хьа а бен, цхьана дуьнен чуьра хьа а бен. Иштта дахьар бан уьш. Вараш тӀехь иштта йинка, иштта нуьйраш хилар бан, и кегийдарш иштта дахьар бан, и даккхийдарш тӀехь серчий дуй, оцуьнца. Ерриге церан беш болу основной болх серчаш хилла, говрий настолько ца хилла ницкъ, озаяр, дукха озадар, серчий хилла, оцу серчаш кхехьа бан, хьалха дуьхьал. А цу тӀера хьаийбича тӀулгах, цуно оцу вай колхоз юьллучарна цара разрушить йира дукха, ну, дукха йолу часть. И адам чу ца дита, цара взрывать йина. Вай йохийна, йохийна. О, жо бетар ваьхначу юха ерриг яц. Вот они более-менее остались. Да, туьйра цхьаъ ца хилла йиса. Аза лекхий туьйра ерг йиса. Оцу нормально, ю, туьйра ерг. Тхов тилчана иштта. Хьалха дӀадолу. Хьала. Прямой дӀабийша. Майга ба, прямой дӀабийша. О, беда бу. Дуа. Плёнкаш, салаха. Хьалбовла ца боху, лаьтташ бу. Хьалбухи. Хьал ца бойлураш? Ца бойлура. Для них родина — это пустое место. Для меня это всё. Шу кхечина? Предков. Пакет ю салафана. Куда вала? Ничего, я. Валлахи, биллахи. Чмо бо, куьйгаш дегу. Да чё ж, я уже привык. Ва рахматуллахи. Дала бу хас, вай бусалба хьай. Лам чур нич. Хер жирность дика ю. ХӀун доьгӀар бан, некъа тӀехь хӀун доьгӀар ниттех? Кхаъ цунна бац, ас постоянно цигара ийна дина, уьш 500, по-моему. Ас хан биирзи. Ниттех 500. Хьаболуш ма бац. Вай бесплатно, вай чуьра хьа а бахьана, дӀабахьа йиш йолуш бу, яр плантация, ас сох дӀабийна бараш. Бан, уьш хьа а баьккхина, дӀабахьа ца беза. Ах, вай хьалкъамаш, нитти хьалкъамаш ю. Да. Целебный. Бакъ а бой, аптеки бухку. А вай свежий больше. Вай охсати, чугӀал, чугӀал, вай бо бой, ты бухвай. История дӀавиллаш. ДӀавиллаш. А кхин хӀун юуш лела моьтту хьуна? Постоянно жуьри, шуьри, дилш юуш ма ца лела. Ниц биъна, хьонк биъна, чӀимаш биъна. Мича? Кхузахь бан? Кхузахь биъна, чӀимаш, Ӏаш диъна. Вари ден, ца лела чӀимаш. Хьонк хиг ма ву, ца биъна. Дертан дац, хьалха. А вала, ма, из доцуш ас, разнообразие ца е. Талкай цӀенош и тховтилла бу. Иштта лаьцна пенош ду. Некъ баьккхина сох. Кхуша бешкаш хьалаьхьа. Этникан шийх хьайна. Вуьйчуна, вочуна, дуьйшах. Кеца ходила. ХӀара бӀовлар кешнийн керт ю. Оцу дитто шена чу озийна чурт гайта лаьара суна шуна. Жима долуш. ХӀун го лаьцна. ХӀара чӀара юкъайдина цо хӀара чурт. Вай хӀинца бӀовлахь ду. ХӀара шира кешнийн керт ю. Дала гечдойла шуна. Дала декъал дойла шу. ХӀинца хӀокхара девлла лахь чу дистоху, тхо кхин цхьа ши бӀов йолчу. ХӀара, хӀара ма чӀогӀа хьаго и пен эццара. Лён. Лён ду-кх, а. Лён. Лён ду-кх. И баьккхаш ветех хилла церан. Баьккхаш муха дууш хилла? Баьккхаш дууш хиллий цара? Сискал хилли? Мекх сер ма хилли, мукх буй, цу баьккхина, цу бац. Цу хилла, мижиргаш деш хилла. Цу деш хилла цара. КӀолтто. Цу мижирга кӀолтто деш хилла. Цу буй, цунах кӀолтто. Ош да, и даьттах олар, даьттах кхин бу. Намасна цу. А мижиргаш дора, цу мижиргаш кӀолтто. А и хӀуш муха летара, и цу мижирг кӀалди? Летара юкъе, ахчи кӀай дум санна кӀалдаш йолуш. А, оцу кӀалди марзо вовшах латоьхира юкъе, берам. Дела летара вовшах. Ас биъна ву со хийла, вовшах. Нахала суна ца ха. Хала меттиг ю. Суна ма ца лелли кхуза. Я лелла кхуза, всю жизнь, жим волуш кхуза. Ай, шоккхаш яьлла. Я ас баьхна петроглиф хьалла яккха сонехь йолуш. Ю, тарх, тарх ю. Ховшам хилла вечно мича яйеза вай дайшин хьай. Хилла вай марги мохк, иштта бу хаза мохк. Вай тӀедахийша ма яц цига. А, иштта тӀулгаш дӀадохуш бу. ХӀун хилла цига? Ю. Обал, щас, щас. Хьан кегий тӀулг схьа чу ирхна. Свежий ю хӀинца, чӀагӀъелла ца яц. ЧӀагӀъелла ялла, цӀанбан безиг бу, хьан яра текхар хьан чу елла. ХӀа, я. Яра оцу тӀера чу текхна, латта. Дуй? О, мел дукха. Кешнаш мел дукха ду. И ма бехат бар эцбе. Ши хьал ца даха вай. ХӀинца вай долуш долу меттиг мила ю? ХӀара ю? Ну, хӀокху кӀотар шен цӀе хилли? ХӀокху кӀотар ца хилли. ХӀара Ӏежа, Ӏежа. Лакху чу. Цул тӀаьхьа тӀаьхьара заманчу Жолбетар бохуш баьхна кху чу. Хьалха, эггара хьалха Ӏежа гӀала олуш иштта. ГӀала хилла ю? Ю. Я бӀов хилла? БӀов, гӀала шиъ цхьаьна ялаш хилла, шу вовшах сехьа юкъа гӀала ю, дехьа юкъа бӀов хилла кхетар. Я, цу чуьра. Йоккха комплекс ю хӀара. Ма чӀогӀа хаза хилла, хила ма хаьа. Я дика бисина ала хьакхуьнан. Первый, второй этаж жилая. Масийтта кхуьнан, цхьаъ, шиъ, кхоъ, пхиъ. Лакха ма хилла. У него возьми, по-моему, ширина 8 или Хьажал, терхьиш, шен поппарш хьаьхна терхьиш. ЧӀогӀа дика дина. Ю. Бахьан ди. А и бӀов хилла хилий тӀем? Яккхийтинарг иккхана аьлчи. Ю? Основной де хьуна, чӀогӀа гӀала, боевой гӀала хилла я цу заманчохь. Особенно де хьуна, тӀемаш деш, тӀом лаьттина хилла окху метте. Тахана де хьуна, хьол тӀехь яра бай доцуш де хьуна, духийна я де хьуна. Цу весолан Дала яра юхахӀотта я тая Дала ницкъ лойла вай. Дала мукъалахь де хьуна, юхахӀоттар раис де хьуна вай. Хьалхо а де хьуна. Исторический вай де хьуна. Иштта де хьуна, яра восстановить яр де хьуна, агӀо хила мега ца хила а де хьуна. Оха Хьамзатар санна болуш наха Дала мукъалахь яра таяр ю де хьуна, яра тайпа юьртахь а хилча, хӀунда ца таяр ю? Дала вайн тӀаьхье беркате йойла. Юхина тӀекхача верса, паллинца. Большинство самолётов. А шовда. Делахь, чӀора чам. Чам болу шовданаш ду кхузахь. Мел мийларх. Ӏаба ца Ӏебаш. Ахь меллачул тӀаьхьа цуьнца кислород дукха йолуш Ӏуьпш йоккху цо хьуна. Ахь минеральный хи мелча санна. ЧӀогӀа хаза гӀалий, хаза бӀове хилла, машааллахӀ. Не испытывай судьбу, один раз бывал уже. ХӀара тамашийна тӀулг гойту ас шуна. ХӀокху тӀулго, хӀара тӀулг хьалаьцна-кх. ХӀара иштта. Иштта хӀоттабелла-кх ша. И цуьнан боьрий чу хӀара хӀоттабелла, гонахьа хӀара хӀоттабелла. ХӀара ша. БӀовлар кешнаш ду. ТӀаьххьара вай цӀера арадале. 1943-чу шарахь воьллина олу хӀокху тӀехь, цуьнан цӀе а йоккхуш программехь дийцар дира оха. Цул тӀаьхьа кхин адам доьллина а дац кхуза дӀабаха. ХӀаъ, хӀорш а. ТӀехь шайн къаьсташ чу дуьйш ду кхушара. Хаза цӀандийнарг вай, къахаш, синтарш, яьрш, хӀумаш дӀа а йохуш. Кегий бераш ду. Дала гечдойла шуна, везан Дела. Ма догӀу шу дӀадахана, шу тӀедогӀун ду тхо, везан Дела. Дала ялсаманин хьеший дойла шу. ХӀара йоьжна хьажа. Чурт ду хӀара. ХӀара чурт ду, эцу видим. Цхьа кхетча дер ду эцу чу. Хьалакхоьссина. ХӀаъ, не, шен хьал осколка ма кхет. Де ду, хӀинца барз дӀа а балас. ХӀара-м ца хилла те тӀаьххьара воьллинарг. Мел чӀогӀа. 75 шо даьлла-кх, кхуза тӀаьххьара стаг дӀавоьллина. Уьш бӀовлай кешнаш ду кхуш. Берий ду-кх ю. Черташ берий ду-кх ду. Берий баларш дукха хилча тера ду хӀокху. И цхьа цамгарш, унаш, хӀума хила ма хилли, дацар къоьлла. Ткъа яра дуьхьална, вайн таханлера дуьхьална, долчу Ӏедало дуьхьална, вайн администраци дуьхьална, иза дуьхьална, сельский совет. Сельский совет, я бӀаьбаттан бух бу я дуьхьална. Дала бертиге дойла, вай дайша хьалха а дуьхьална, ирча къийса бохуш дара, иза дуьхьална сельсовет бӀовла хила еза. Ирча хила. Центр яра. Оцарна хилларг дӀо кхин тӀехь яра и хилла. Ну, кхин ген ма яцара иза. Ну, тахана юха оха метташка бух боьттина вай, дӀахӀоттийна а хир Дала, тӀаьхьа и бертиге йойла вай. ХӀара и материал. Материал, гӀирс бу дуьхьална, ша ерг дуьхьална. ТӀаккха и гӀала Дала мукъалахь дуьхьална, восстановить йина вай дуьхьална. Оцу чу Ӏа дукха вай Дала мукъалахь дуьхьална. Вай массо а ховш. Вай бенгаза Дала тӀаьхьа и бертиге.